Saoznekaet an tamatch. Ya. Dre ret, par exemple. Euh... Non. Ah, Telegram. Oh, kik a farz. Hor radio. Ur skeudenn n'eus ket a Chet toa gant duel selaou, chet toa vez sellet d'ur skeudenn a Ah, Nolwenn Korbel. Na kafe, na chocolat, toujours e en thé. Radio Bro-Gwened. Tro Breizh. Met Tro Breizh dre ar gêr Piar ha Trogon. Ah, fest-noz Pascal Ching. Bon bah, de jure on arrive dre gour.